Unnummut aallakaatitsinissatsinni nipilersortartoq, nutsugiartartoq Jens Kaspersen kisianni sinerissami immaqa ilisarisimaneqarneruvoq Tikaamik. Tikaaq qanga nipilersorneq imaluunniit nutsugiarneq aallutilerpiuk? Tassa 50-ikkut tikikkiartornerani tamakkua kalleruinnaanut atortorsuaqanngikkallarmat nuannaartorilersimavagut tamakkua qanga nipilersortartuunerusut Ole Siegstadkkut, Aatuukkut, Aatukkut, imannak kalleruinnersuani soqanngikkallarmat assorsuaq soqutigilersimavakka. Taavalumi aamma nammineq soqanngilanga taamanikkut soorunami akissaqartinngilarput taamanikkut nutsugiarsiniarutta. Aamma akisulaartukasiugami. Taamaattumik inuit ikinngutitta tamakku attullattaarlugit misilittarlugu ilinniarusaalersimavunga. Taavalu tassa ajukkunnaraluartormi sungiusaleriarakku aamma assut atorniarneq taamanikkut nipilersuutit ajornartuinnarallarmata. Tassa allerinnguamik angajorma nutsugiaanik aallartissimavunga. Taavalu pattagiaasannguamik pisaariarmat taava taanna sungiusaatigilersimallugu. Nalunngineqartorujuuvutit sinerissami aammalu Aasianni ingammik kalattoortartut aallartisarmata immaqa Aatulu nutsugiaqatigiittarsimassusi taanna eqqartulaarsinnaaviuk? Aap, tassa AK-66 aallarteqqaarmat katersortarfikulunnguami. Ilaasimanngilanga siullermik, tassa siullermik ilaannginnama taava aappassaanik qaammammut ataasiarluni qititsisaramik taamanikkut. Aappassaaneernialermat Aatup, Aatu Lyngep oqarfigisimavaanga tassa pisinnaaguma qajuutsisarlunga ilaasinnaasunga. Akuersisimavungalu. Taavalu taanna ingerlassimavarput ukiorpaalunni AK-66. Assorsuaq nuannersumik taanna eqqaamasaqarfigaara. Aammalu inuppassuit taamanikkut tassa katersortarfikulummik aallartikkatta assorujussuaq nuannarineqarpoq. Inuppassuupput amerlaqaat ilaasortarisagut taamanikkut, tassalu aamma qiimmaallaatissanguartartarami assorsuaq nuannertarluni. Utoqqaqanngilaq taamanikkut, assorsuaq nuannertarpoq. Nutaaq inermat. Taava tappikua nuussimavugut. Aamma makku assitoqqat Eqaarsaarfikuluumi immaqa nipilersuataartarsimagusi erinarsuataarlusilu. Oqaloqatigiikkatta eqqaavat taamanikkut aallartinniarnerassi assigiinneq atisaqarsimasusi aamma taamani arnat utoqqaat ilaat mersortartut atisani mersuissimavaasi. Aallartinniarnersi taamatut kingumut allungaatsiarlusi eqqaalaarsinnaaviuk? Aap, soorunami puigorsimanngeqaakka taakkua, tassa imaappoq angutit arlalialuutta aallartinniarsimavugut, tassa nipilersuutinnguanik qititsitsisarluta. Taavalu uatsinnut isumaqatigiissimavugut atisaliortinniarluta annoraassanik tamakkuninnga mersortoralugulu, tassa Anna Davidsenniugaluaq. Mersullaqqissorsuugami assorsuaq torrallassimavaa taamanikkut. Angutit arlalissuulluta atisaliornikuugaatigut, ataasiaannarani marloriarluni sanaannikuugaatigut. Taamanikkummi ineriarsuarnik soqanngikkallarmat tupinnaqaaq pikkorissimassusia. Assorsuaq torrallalluni suliarisimavai. Aamma tassa Aasiaat hotelleqalermata aamma nipilersortalerpusi. Kikkunuku taamanikkut nipilersoqatigisarpigit, tassa immaqa taamanikkut Tikaaks Triomik atertaarpusi? Aap, tassa taanna ateq pinngornialermat tassa tappikunga 1970, 79-iunngikkuni 70 missaani tappinnga atulersimavoq. Taavalu tassa tappikani aallartissimavunga Jonathan Petersen kisiat aapparalugu siullermik. Tassa marluinnaalluta aallartippugut. Taava ingerlariaratta pingasunngornikuuvugut, pingatsernikuuvugut. Taavalu tassani aamma soorunami ateqartariaqaratta eqqarsaatigilersimavarput qanoq taaneqassalluta. Taava ilama oqarfigisimavaanga tikaajuvutit taava tikaarteriumik atserutsigit ajunnginnerussaaq. Taava taanna suliarineqarsimavoq asseq, tassami taamaalillugu titartagaq taanna suliarisimavaat taavalu taanna atertaaralugu. Una eqaarsaarfitoqaq eqqaagakku qimappallaannginnerani tappikani aamma assorsuaq nuannisartittarsimavagut qanga inuusunnerugallaratta. Assorsuaq nuannertarpoq soorunami katersortarfikuluumik eqaarsaarfik atoraangatsigu una periarfittunersuugami assorsuaq nuannertarpoq aamma tappikani nipilersorluni. Qangami tassa akisuarpalaartannguarsi tassa aamma inoqarluaraangami katersortarfinnguaq aammalu tunuatigoatigut ikorfaleraangatsigu katersortarfikulunnguaq millisarami. Taamaattumik eqaarsaarfik atorniartarsimavarput taamanikkut anginersiugaralugu tassalumi illoqarfimmi tassani Aasianni taamanikkut isersimaartarfiit annersarigunarpaat eqqaamanerlunngikkukku. Taamaattumik taanna atuarfeqarfimmut atorniartarsimavarput. Aammalu ilaanni soorunami ajornakusoortartorujuulluni atorniarnera. Soorunami atukkiuttarsimavaat qujanartumik. Taamaalilluta aamma uatsinnut ikioqatigiilersimavugut nipilersuutinnguanik pisaartorluta. Taavalu aamma Eskimo Orkesteritut uatsinnut taalluta taavalu aamma Anguteeraq Orkester taakkua atit aamma imaattorsimavagut. Assorsuaq nuannersumik tassa ingerlassimavarput. Aamma soorunami tassani taannaannaq inuutissarsiutiginnginnatsigu. Avissaartuussimavugut taakkulu. Taavalu taamaalilluta tassa ilai qimagussortut ilai Aasianniittut soorunami takullatuaraangatta uatsinnut aamma katilluta nipilersortarsimalluta. Assorsuaq nuannertarpoq taamanna inuusuttuunerup nalaani. Tamakkua ilai nipilersornermut tunngasumik soqutigisaqarluni. Suli qaffariartorneq nuannernerusarami. Tassa taanna taamaalillugu nipilersornermut aallaqqaatai tamakkua assorsuaq soqutigalugit nuannarisimavakka. Taavalu ingerlallugit, ingerlassimallugit 80 tungaanut. Imaappoq 80 qaangitsiarlugu tassa nipilersornera taamaatikkallartutut isigisimavara. Taava tassanngaanniit tassa katersortarfikuluumut minngaanniit una nuunnerput katersortarfimmut nutaamut. Taava uagut Aatulu, Aatu Lynge, ingerlassimavarput taanna ukiorpaalussuarni tappikani kalattut qititsitsineq. Ingiorusartarsimavaralu aammalu tassami ajorsimanngimmat nuannerluinnartumik aamma AK-66 ingerlassimallutigu. Taava hoteli taanna piulermat tassa uanga annertunerusumik tappikani nipilersussaagaannikuuvunga katersortarfimmi tassalu hotelimi unnuit sisamat ilaanni unnuit sinnerlugit, unnuit sisamat sinnerlugit ingerlassimallutigu. Assorsuaq aamma nuannarineqartarpoq tappikani nipilersortarnerput. Tassalu ingerlassimallugu 82-iunngikkunik 83-imi tappikani nipilersorunnaarsimallunga. Nuannerluinnartumik inuppassuit aamma qiimatittarsimavakka. Imannak qiimatittarsimavagut taakkuulluta aamma taakkuinnaanngillat nipilersoqatigisartakkakka assigiinngitsorpassuupput nipilersoqatigisarsimasakka tappikani. Aamma tikittoqaraangami suminngaanniilluunniit ikinngutinnik, aamma eqqaamavara tassa qallunaamik aamma ilaqarsimavunga, Anstaltimi tamakkua sulisut ilaanni qarlortartulerluta taavalu aamma politeeq Pele Møller. Aamma sivisungaatsiartorsuarmik taannalu nipilersoqatigiittarpugut tappikani ingiortigalugit. Soorlu taakkua aallakaatitassiamininnguatta ilaanni takoreerikkagut, takutittussaagigut taakkua. Tassa taakkuupput kingulliullugit, kingulliukannerlugit nipilersoqatigiinnerusarsimasakka. Taamaalillugit misiliiniarsimavugut naak uatsinnut misilinngivilluta tassa torrutiinnavillugu taanna ingerlakkatsigu. Ajoraluartumik sungiuseqqaarsimasussaassimagaluarpugut. Tassa pilerittartunersuup tamakkua tassa tiguutigiinnavillugu tassa kapputiinnarlugu atorsimavarput. Imannak aatsaat taanna ingerlassimavarput. Kisianni tassa allatut ajornartumik ileqqorsuuterparpassuagut aamma unnuk killeqarmat ileqqorsuuterpassuagut ilai atunngitsoorpagut soorunami taakkuinnaanngikkaluaqaat, amerlaqaammi puigukkagut imaluunniit eqqaanialaarutigit eqqaasinnaagaluarlugit. Kisianni tassa illuatugaatigut immut siuiusannginpallaarneq, tassa taakkua nipilersoqatikka aatsaavissuaq unnuk taanna katersuullugit katersoqatigalugit nipilersoratta pitsaavallaarunanngikkaluarpoq, neriuppunga nipeqarsinnaassasut. Taamanikkut tassa Hotel Nikkumut aallarnisaruttornerata nalaani aammalu disco imerniartarfiuvoq tassa Kapumioqaannarutta ajunngilaq qulaa, Kapu qulaa. Nalunngilara taamanikkut paggattartorsuit Nikkumukaanniarlutik tassagooq Tikaakkut nipilersorniarmata. Malugisimasarpiuk aamma illit nammineerlutit qanoq nuannarineqartigisarlusi? Tassa taama oqaannaraanni ajunnginneroq. Isumaqarpunga taamanikkut uagut nipilersornermut tappikani tassami qiimatitsilluartarallaratta taakani inuusuttuunerusut illuatungaaniittarunarput. Kisianni tassani Hotel Nikkumi. Tassa imaappoq utoqqasaajunerusut akoorlutik inuusuttunik soorunami arfani pingasunngitsoq tassa sioqquterujussuarlugu tamarmi ulikkaareersimasarput. Taakkua tassa tallimanngorneq, arfaninngorneq tassa silataa avungarujorujorujussuaq arfani pingasut tassa qaangilaaginnaraat tassa ulikkaavilluni ulikkaartarpoq. Tassuunakkut paasisinnaavarput nuannarineqalaarsimalluta taamanikkut tappikani nipilersortarallaratta. Tassa nalunngilarput Tikaaq, tassa Jens Kaspersen Aasiammiu sinerissami raatiukkullumi ilisarisimaneqarluarpoq. Atagu aallaqqaasiullugu Tikaap saqisaava atoriassagipput. Hotelimi nipilersoqatigisarsimasakka ilagalugit. Misililaarniarpugut ukiuni arlalinni uatsinnut takusimanata maani ileqqorsuutitoqannguagut tamakkua immiutilaarlugit alianaarutigalugit soorunami ukiut arlallit uatsinnut takusimanngilagut. Taavalu utoqqalivallaannginnitsinni misiliisumik nipilersulaarniarpugut, taakkulu aallakaatitassialaarlugit uatsinnut imaluunniit qanoq ikkaluarnersut. Taakkua ukiuni arlalinni ilagisimasakka maani takusinnaassavasi kikkuusut. Tassaappullu ilagisarsimasakka ukiuni arlalinni nipilersoqatigalugit. Taamaattumik unnuk manna taakkua ileqqorsuutigisartakkagut atulaarniaraluarpagut, sapinngisannguarput naapertorlugu imaanngikkaluarpoq tamaviisa atussagigut, soorunami aamma killeqarmat unalu unnuk manna takutitassarput imaassinnaavoq torrallaassagutta tulliani pitsaanerusumik aallakaatitsinissarput naatsorsuutigalugu. Taavalu siullermik aamma utoqqatsissutigissavara aatsaavissuaq taakkuulluta uatsinnut takoqqikkatta ukiut immaqa tallimat qaangiupput uatsinnulli nipilersoqatigiikkatta aatsaat misiliimmik nipilersoqqinniarta. Taamaattumik eqqarsaatigaara soorunami kukkulaartarsinnaavugut aammami tamakku puigorlugillu immaqa eqqaanialaarlugit nipilersulaarniaratta. Siullermik nipilersoqatiginngisarsimasarput massakkut unnuk manna siulleqqaammut nipilersoqatigiinniarparput. Tassalu takutissinnaavara Emil Rasmussen maannakkut ilaliussimavarput aattaarluinnarlu unnuk manna siulleqqaammut nipilersoqatigiussaatsigu. Taanna tassa nutsuiartartoqarput massakkorpiaq unnuk manna ilagilersimavarput. Taavalu tulluarpunga massakkut tullinnguuppoq Aata, Adam Broberg. Tassa ukiuni aamma amerlasuuni taanna nipilersoqatigisarsimavara aammalu taassuma assai imaannaanngitsukasiupput. Nalunngilluinnarpara aamma sutigut tamatigut nipilersuutinik kuussaanngilluinnarpoq. Taamaattumik taanna aamma tassa qangali nipilersoqatigisarsimavarput. Taavalu uanga, taavalu uannut tassa taakkua nipilersoqatigiikka soortaareriga qangali taakku nipilersoqatigisimasakka unnummut katersulaarlugit tassani alianaarniarluta uatsinnut misilinniaraluarparput qanoq ingerlassanersoq takussuarput. Taavalu tassa Georg Juelsen. Taanna ukiuni arlalinni aamma nipilersoqatigisarsimavarput. Aammalu inuppassuarnik qiimatitseqatigisarsimallugu nuannerluinnartumik. Taava taanna qanniortoqarput. Taavalu tassa guitarertorput Jonathan, Jonathan Petersen, aamma taanna. Aamma inuit arlallit nalunngilaat aamma assaat peqorparissuupput, taamaattumillu nalorunnanngikkaluarami kisianni tassa eqqarsaatigissavarsi taanna unnuk manna taamaaliornerput misiliinerinnartut ingerlanniaraluassagatsigu. Utoqqatsissutigissavara siullermik soorlu oqarsuaq kukkulaartaraluarutta apeqqutaavalla.